Iko kana alun malam kini, ari lo tibo, ai malam kini, kana lai tibo. Dek mangapa galombang tanah, nan takana dek biduak nan lamo, ai nan takana biduak nan lamo. Hebat. Dunsanak kito dari Talang, kito tinggakan dulu Kasih Dirasani. Barikuik kito bari kandak dari rombongan Paguron Raun Sabalih, Paninggahan sabuah lai ko dari Dawan. Yo, Iwit kato partamo, Wit, di lagu Manarakan Baliau ko, Indang Balimbiang, 50.000 dari Paninggahan Raun Sabalih. Ini sayang, Kak Tana, Kak, aduik, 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 Ina kangen aduik. Jalan payah baputa kamari, kiro pintu dakek siko tu. Alah, bunyi kok. Indang Balimbiang. Ko dari Jabata. Siriah jo cariak aia, ka pasan basa nyo ndak apo, ndak ado lajang panjang tokek tabu, tapi buek cariak aia. Ulang pantun Iwit tadi baliak, pasan dari basa. Apa nak mungkin jahit nak ulang, kalau mungkin Iwit Rina lah kato. Pasan dah pasan. Oi, malam kini beda, kan lai tibo lai, kata uda. lai pambao cerek aia. Awak sajo tu ingin mambao cerek aia. Dari Raun Sabalik ado nyo ka Iwik baliak, tapi sabanta dulu. Sabalun Iwik ka pasan dari Raun Sabalik, ado pasan dulu dari sabanta. Labiah sajam pulo kiro panjang ini, apolah, tapi sabalun itu ya, ko dari nak bakandak lagu dari panikahan, tapi ini. Kacang goreng daun babau sajo, tibo nan iko daun malapeh mau. Oh, nama kasuan mantong, bini urang lah onai, lah duo ari dah mantong, wai marantaunyo. Ladiang panjang nan kanduang, maiko sajo. Iyo bakandak nan kanduang, nan lai buliah nan olanai. Kaindangan ladiang beda, nan bola dunio lamai. Indangan ladiang beda, nan bola dunio. Sabana rancak ado basa, bacerek aia dek Yuda. Kama pai dek Yuda, bajunjuang juo lamai. Dek ayah abah nan kanduang, baitu pulo. Disangko kok elok, Emilia ko tadi papindah mikro, kayaknyo kiro labiah tajam pulo. Labiah tajam pulo. Asli. Tolong tanyokan ka Dabasa. Nyo kan bawa cerek aia. Lai bara aia tu cerek lai. Cerek tiri dah bawa dak? Itu dak cerek tiri. Sadang taganang lah aia ni. Lelok dia beko. Kalau iyo taganang, aia cubolah minum. Bang, kalau iyo taganang, aia cerek Dabasa, Dabasa, wih, dia nampak kami. Oh. Perantauan. Kalau bantu iko Siti. Perantauan. Alah, tarimo bana. Abih untuang salah lah. Hah? Kato lai. Cubo lai, Jun. Indak tajam. Nyo kawan bela. Kok pasal dari urang? Ah, iyo tu. Sasak tadi dah basah ko. Nyo mangatokan cerek baraya, tapi nyo tapi awi juo. pensiun, jan dibaco-baco. Bini Uda tigo, Yun. Taragak baco Uda bacakak. Baliak, Yun. Bini Uda tigo. Wah, satu, cakak. Jan ragu lai, kalau itu kama pai, itu dah kuat iriangnyo lai. Sudah dicari lagi. Dah, Yun. Di lagu berikut lah, kito papanjang, kito tinggalkan dulu yang baliak kandak dari Raun Sabali. Tapi kito dek sangaik batumpuak. Yo, tapaso saketek surang dulu lagu kito ni. Kandak berikut, ko batas 50.000 pulo dari dahulu. Ado pulang, ado pulang. Ado. Ko batas 50.000 basadong dangdut. Katerina dulu, lagu bamintak dari dahulu tadi, Kapompong. Solok Gantiang, eh? Solok Gantiang. Solok Gantiang. Kerpompong. Kerpompong. Kerpompong, lagunya Kerpompong. Tolong aku baca dulu. Jan baundai babapak, dan tolong Ina jalehkan status Ina baa. Sabab, lah, ka pasan Bang Bulu. Sabab bari itu nah. Dek Ina giliang lah lado, bia Babang Puluk mancari ka digulai, samo di pondok kito makan. Kalau lai Ina sadang marando, Babang Puluk lah lamo berai, raso-raso ka cocok paretok kami. Baolah baso Batak tu, ya. Itulah Medan. Oi, nan ka pompong daju, iko kandak lo diri. Oi, lah Babang Puluik lalai. Oi, Babang Puluik. Di ma lah ko, di ma lah ko pompong. Di ma lah ko nyo kini lah ka sorong. Karano den dio. Ai iyo payah, ai kasiah ka dorong abang, lah sulik bana kini, manganjua suruik lalai, manganjua suruik, karang lah ko den dio lah dek inyo, di ma lah ko nyo kini lah ka pompong, pompong mati jangan. Pado pasan dari Dakari Basa malalui Daji Kinari, babisiak Dakari ka Daji. Sampaikan ka Emilia, sapo-sapo jo lah Dakari Basa. Lah barubah nak yo. Sabab baliak itu kan. Simpang Ampek pilu ka pantai, Kampak Nan Dari Pamatang Tinggi. Di bawahnyo ado basurau tampek mangaji saisuaknyo. Sungguah pun kasiah tak jadi sampai. Emilia lah arek jo nan kini, tapi bao jo Dakari lujuang pantun ka bobek karagak salamo ko. Jauah jo dakek, oi, kamari sampai rumah. Cinta tasabuik namo. Kalau badendang tu pasal dek karibata malalui kenari, caliak-caliak pandang je lah muko dek karibata, batambah bujang, batambah bakilek, kan saja pisah je. Bai jauah jo dakek, ondeh lai sampai lai lagu ka pompong anak kari. Ai samalam ko anak ayah, ai ondeh samalam ko, ai garam badan inyo anak kanduang. Tibanyo kini lah olah mai rusak badan inyo. Ko ado pasan kawan dulu dari Daujang. Daujang Tanah Garam, si pakatun rumah tu kanai adek gurau kito, Daji. Kalau ka karibasa tu ibarat Melayu, inyo lah sampai ka subarang, lah dapek kaba. Nan Daji kanai baa carito kan. Karintang macam ini aja sih. Lanjut. Dari, lanjut. Tunggu dulu, sampai empat dulu. Sampai, sampai lah. Sajak kasiah, jo Mak Nari lai indak sampai, udah onde sampai kini. Denai barando juo, lalai barando juo. Nah, dima, dima nyo lah lalai, Mak Nari lah balabo, denai kini barando juo. Buat ya, guna, Pak. Sancak iko ngandung. Pada begitu, pada kemarin tu. Tu Dewan di tangan. Dewan mah? Si Wan di tangan, tangan. Sia? Dawan. Kalau Dawan ada dalam. Akhirnya ada pelamunan itu tu. Lai ingek dek takana jo bagi dek si M dak karibasa. Ah, kalau jo basalam lah beko jo dak karibasa. Ado tu, dak nan merah nan biru ado di dalam ni. Dari Haji Kinari. Lanjut. Oi, kok ka dibaco, salam basalam ajo Mak Kari ka baimbak. Indak ka rusuah denai nan merah ka limo jo biaso. Oi, jo biaso. Ai, di ma, di ma nyo anak kanduang, di ma nyo kini lalai. Usah lah bendinyo. Ai, dek nan lamo Daujang, denai marando Daujang, oi, sampai kini Dawan, den nanti juo, oi, den nanti juo. Oi, indak nyo rangkang Daujang, onde dari tampuaknyo, oi, sampai kini den marando juo. Bila ko ati daan, oi, malam kini, lalai jo janggo tak baranak, takana pulo, lalai, takana pulo. Karano mano nan dinyo, dinyo, di mano konyo, ini konyo, ini yang akan dinyo. Dicari di aja kari babaju merah, malam kini, oi, sarupo bana kari, jo urang lamo, lalai, jo urang lamo. Dalam mano ko den dinyo, dinyo, di mano konyo, ini konyo, ini yang akan dinyo. Sairiang dek lagu iko kami rombongan Pagurau Sago Simpang Pulai dek karano hari lah laruik, izinlah kami dulu. Dulu kami salangkah, kudian dunsanak ka satumbik, namun hakikat samo sajo, tingga dunsanak samantaro. Semoga sukses buat kito sampai salasai. Yo, Kak Ye, ambo mawakili sabagai tuan rumah mangucapkan tarimo kasih, salamaik jalan, dan sampai batamu baliak kito dalam gurau. Iyo tu, Mak Ye. Ah, capek rancak, capek pulang, pasan basa, iriang ni jando tu taruih. Dan kawan. Tanya. Mana bos ko? Di mana PS ko? Jun, kalau ka Bang Haji tu jan Bang Haji sajo, mantan, mantan Bang Haji tu. Dan sasudah ko dari Dabari, dari Paninggahan, sabalun kito alih ka lagu nan lain, nak Iwit Sanabut. Iwit. Kau Dabari tu, jawapan tu. Lumbo-lumbo bik silasiah jambi, aua bengkok tangah laman, diambiak untuak kapan ampaian kain. Cubo-cubo wik kasiah jo Dabari. Kok elok ambiak ka pamenan, kok ndak baru siliah ka nan lain. Kau Dabari bautang ka Padang Data, lai panyayang Dabari, ka anak tiri, ka anak tiri. Karano mako den rindu, den rindu, kini konyo, kini yang akan rindu. Antah jo sia Dabari, ka pangaja daun, dek alah pandai dah, manduo ati dah, manduo ati. Garam malako den adinyo, Pak RT di malakonyo, kini konyo kini, wayang aku ada dah. Ko ado pasan dari Haji Sinari, karano M Lia ndak namuah batangguah pulo basalam ka Dakari Basa, bisiak Dakari ka Bakeh Haji, bialah Iwit basalam, untuak Iwit ko ado untuak ado tampaknyo nan merah sana yo. Dari Dakari Basa. Jikok Dakari urang sabana sayang, bagai rancak masalah Dakari, bela ka mudo, bela ka mudo. Beko salam aman. Lah, kito tinggakan dulu kalau beko, kalau kito dah banyak. Kito sering banyak. Baru suruh kito banyak. Di lagu barikuik ko 50.000 kandak dari Sinari, dari Dayu. Yo, Junita kato namo. Lagu bamintak ka lagu panaragan baliau, Sariak Mangai. Bawa dah Haji Bujang Pantun, sabab pado itu. Tasabuik bana Dakari Basa, urang pagurau di Tanah Garam. Dima bagurau lai nyo tibo, pandai bakawan lai nyo bantu. Arok Junita mambari kaba, kaba ka paubek palarai damam, tapi barito buruak dari tarimo Junita lah sayang jan nan lain. Sariak Mangai. Ya kan? Itulah papetong-petong dulu ya. Itulah kamari. Iyo ditolong aleh. Dia buat kacang goreng. Dia buat kacang goreng. Dia kayak kacang goreng. Berarti ndak urang Sangka tadi baso tu. Iyo, Lia, Lia, rombongan Lia dulu. Lia datang. Hari Rabu Lia kan. Ya, Pak. Lia dak ado leh, Pak. Uda ndak ado, Uda ndak ado naik. Kan ndak Uda bawa, ada kan? Uda ndak ado naik sudah. Lah randa baterai.